Жьҭаарамза сынтәа акыр аҽархааит, иԥхароуп, ақәырақәа маҷуп, аҽаҩра аҭагалара знапы алаку рзы ари зеиԥш ыҟам рбагоуп, ашәаԥыџьаԥ ԥхасҭа иуам. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы мармалтаџьптә хыԥхьаӡара иагхазаргьы, урҭ аҵиаақәа ԥхасҭа рырҭоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҵиаақәа рыхьчаразы аҳәынҭқарратә маҵзура анапхгаҩы Владимир Гериа излеиҳәаз ала, арҭ амшқәа рзы аптқәа цәырҵит, аӡын ахьырхыргаша аҭыԥ-ԥхақәа ирышьҭоуп. Уи иҭагалан иашьашәало ҭагылазаашьоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Убри аан иара иажәақәа рыла, уажәазы ашәаԥыџьаԥ аԥхасҭа рҭаӡом. Уи иаанаго мызкы ашьҭахь Аԥсны ахьынӡанаӡааз ирҭараны иҟоу ацитрус шәырқәа, амандарин, апатырқал, алимон уҳәа рхаҭабзиара ианыԥшуам. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿы араионқәа рҟнытә ироуз арбагақәа рхы иархәаны ирҳәеит шаҟа тонна амандарина сынтәа иҭаргалараны иҟоу. Амандарин иара ус иамоуп ашықәс бжьажьра, шықәсык иҟалоит аҽаҩра ибзианы, егьи ашықәс азы уи имаҷны иҟалоит. Убри азы ҵыԥх ҳара ҳазыԥшын аҽаҩра 50 000 тонн апельсин, мандарин, урҭ зегьы еилаҵаны уҳәозар. Аха сынтәа 30 000 тонн рҟынӡоуп иҟалаз аҽаҩра, ишаарышьҭыз ақьаадқәа араионқәа рҟынтәи. Абри агәаҭара ыҟан, араион цыԥхьаӡа иҟаз, убри иԥхьаӡаны иаарышьҭын, абасоуп иҳамоу иахьа ҳаззыԥшу. Ҵыԥхтәи арбагақәа рекордтәын, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рырбагақәа ирҿаурԥшуазар, асовет аамҭазтәи арбагақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ, жәаҳәарада, акыр еиҳан. Усҟан аус руан 22 цитрустә нхамҩа, иҭаргалон 120 000 тонна рҟынӡа аҽаҩра. Уажәазы аус зуа анаплакҩцәа ирыҭо, напзыдкыланы иҟоу аплантациақәа рхыԥхьаӡара быжьба роуп иҟоу. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ҳазҭагылоу аамҭазы аус ауеит ацитрусқәа рааӡаразы апрограмма. Уи инақәыршәаны аминистрра иадҵалаз 30-ҩык ирыҭан амандарина аиҭаҳатәқәа. Аминистрра аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы ацитрус аҽаҩра ҩынтәны аизырҳара. Жәаҳәарада, ари апрограмма акалырҵәарала инаугӡо усым, убри аҟнытә аус ауеит акомиссиа, уи азҵаара аӡбаразы иҟаҵатәу иазхәыцуеит. Сынтәатәи аҽаҩра ҳазыхынҳәуазар, раион цыԥхьаӡа иаагозар, иазгәаҭатәуп Гәылрыԥшь араион даара ишақәгәыӷуа. Азԥхьагәаҭарала уаҟа 12 000 тонна рҭаараны иҟоуп, 6000 тонна Гал араион, 5000 Очамчыра араион. Зегь раасҭа имаҷны амандарина рҭаараны иҟоуп Тҟәарчал, 200 тонна ауп иззыԥшу. Аха убри аан иҳәатәуп, арҭ арбагақәа ҭыԥқәак рҿы еиҳахар, мамзаргьы еиҵахар шалшо, алҵшәа иааиуа амза иаҳнарбоит. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.